Wreda, croeso nôl da i Sian Spencer a Menter Gorllewin sy'r gar. Rhywbeth bach wahanol i chi heddi. Mae'r workout heddi yn mynd i fod yn fwy low impact. So yn ffocws o mwy ar cryfder yn nytrach na cael y calon lan. Chi dal yn mynd i gweithio'r corff i gyd. Mae 'da fi 3 secsiwn. Secsiwn i'r coesau, secsiwn i'r breichau, a wedyn secsiwn i'r bola a rhywbeth bach ar y diwedd i wneud jyst yr penol tymed bach to. Fi'n gwybod bod chi'n joio hwnna fyd. Dechrau bante yn twymo lan. Fi'n moyn chi'n siŵr gyntaf bod ti'n leid chi. So breich y mas, cilch mawr. Cilch mawr o'ch draw fyd, nes bod yn leid chi. Na ni. A wedyn ni'n mynd lan i'r breichau a lawr. Sgwyn lan a lawr, cael bach o gres mewn i'r corff. Neu siŵr bod y corff yn gored neis. A nawr ni'n dod mlaen y breichau o'n blaenau ni. A wedyn croesi un braich uwch ben i gilydd, a wedyn newid y braich sydd ar y top bob tro. Chi. A wedyn mas y breichau, a nawr cilchoedd mawr fel hyn. Mae hwnna'n mynd i dechrau pincho'r sgwydda fyna tymed bach. A wedyn newid ffordd. Lyfli. Siglwch nhw mas. Ni'n mistyn lawr y peniniau. Bob ochr. Trwch mistyn gymaint o bosib. Teimlo'r ochr y corff yn agor lan. Na ni, un bach to. Wedyn ni'r hips in round. Siŵr bod rheina, cael yr clics na mas o'r coesau a'r pengliniau. A wedyn newid ffordd. Chi, lyfli. Siglwch yna off. Trad gyda'i gilydd, fi'n moyn chi camu nhw mas yn slo bach, fel hyn. A wedyn ni'n plygu un cwrs y tro, so fi'n moyn chi'n mynd un ochr. A wedyn draw i'r ochr draw. Nôl yr ochr hyn. A nôl to. Good. Draw to. A draw. Un to bob ochr. Lyfli. A wedyn dod lan, gadael coesau fy man, fi'n moyn chi nawr mistyn ar bus y trad. Nôl lan. Mistyn o'ch lawr, gymaint o bosib. Lawr chi, nôl lan. Na ni. Cadwch hwnna i fynd. Teimlo'r stretch yn cym yn y coesau yna. Da iawn. Un bach to. Lyfli. A relaxwch hwnna. Camwch mewn i fi. Fi'n mynd i cael chi nawr i gerdded mas. So fi'n moyn chi lan syth. Fi'n moyn chi cerdded lawr o'ch trad. Cerdded i mas i plank. A wedyn dod ar cwrs wyth i'r braich wyth. Lan ar braich na. Nôl lawr y ge. Nôl y cwrs. Dde i dde. Lan ar braich. Nôl lawr. Nôl to. So chwyth i chwyth. A lan. Lawr. Nôl. Dde i dde. Lan. Lawr. Nôl. Unwaith to bob ochr. So chwyth i chwyth. Lan. A wedyn dde i orffen. Na chi, da iawn. A wedyn, fi'n moyn chi dod lawr ar pengliniau. Dwylo dan y sgwyddau. Ni'n mynd cath hapus, cath drist. So fi'n moyn chi gynta. Tyco'r gen dano. A wedyn hyncho lan. Cefen y rowndo. A wedyn na fi'n moyn chi mynd gyferbyn ar. So penol lan, pen lan. So to lan. A wedyn mas, un to bob ffordd, lan, a mas, dyna ni. A wedyn ni'n moyn chi tyco'r trad dano, nôl i plank, cerdded y dwylo mewn trad, slo bach, rolwch chi mewn. Ni'n gwneud 10 lunge fan hyn nawr, so camu mlaen, a nôl, 10 o rein. So ni'n gwneud siŵr bod y corff yn barod, so 3, 4, 5, da iawn. 6, 7, 8, dwy to, 9, a 10. A ymlaciwch fyna. Popeth di twymo lan fyna, hips yn barod i fynd. Ni'n mynd i dechrau off gyda secsiwn i'r coesau. Fi'n credu fi'n y mwyd i dechrau off dy coesau bore yma. Mae 4 ymarfer dyn ni. Ni'n mynd i wneud 25 eiliad yr un. Heb brec rhwngddyn nhw. So mae'r 1,
2, 3, 4. A wedyn fyddwn ni'n cael brec. Fyddwn ni'n cael 3 gwaith, a wedyn fyddwch chi wedi bennu'r secsiwn na. Fyddwn ni'n barod wedyn am secsiwn o breichau. Alright, fi cael gweithio chi beth ni'n mynd i wneud. So, ar ymarfer cynta, squats. Y beth chi'n wneud yw, chi'n mynd i eistedd lawr yn lara bach a lan. Fi'n mynd i cownto ni lawr. So, fe'n cownto ni lawr 3, 2, 1, cyn mynd lan. Alright, hwnna bydd ymarfer cynta. Yr ail ymarfer, reverse lunge, un cwrs ar y tro. So, fydden ni'n camu nôl yr un gwrs, a wedyn fyddwch chi'n dod lan yr penglin. So, o'r ochr, camu lawr, lan. So, os chi'n moyn cydio'n rhywbeth, prynu'r amser i cydio'n rhywbeth. Byddwn ni'n gwneud 25 eiliad cwrs 1, 25 eiliad cwrs 2, a wedyn y 4 ymarfer, byddwch chi'n eistedd mewn i'ch squat chi, a byddwch chi'n gwneud curtsy lunges fan hyn. Alright, so bydd y coesau ddim yn cael brec o gwbl nawr am 2 funud, ond byddwch chi'n iawn. Alright, so os chi'n moyn rhywbeth i cydio hwnna ar gyfer y lunges, nawr yr amser i cydio hwnna, a ni'n barod i ddechrau. Just cydio yn y ffôn gyda'r timer arno fe. So 25 eiliad yr un, 1, 2, 3, 4, rest wedyn 30 eiliad. Amser i chi cael quick drink, amser coesau cael bach o rest, a wedyn fydd ni'n mynd to. Alright, a dyn ni'n barod i dechrau? Ni'n barod no. Reit da. Ni'n mynd yn 10 eiliad, fe'n cyfrin i'r squats, dalwch gyda fi gyda'r squats, alright? Ni'n mynd yn 3, 2, 1, so ni'n mynd 3, 2, 1, wedyn lan. 3, 2, 1, lan. Na ni, 3, 2, 1, a lan. Newch siŵr bod y hips na'n mynd nôl, pengliniau mynd mlaen. 3, 2, 1, a lan. Cynwch fynd. 3, 2, 1, gwrthiwch lan. Yn 3 eiliad, ni'n ei ffito un squat to mewn. Lan. Nawr ni'n mynd i lunges, y dwyswch cwrs. Ni'n mynd i'n camu nôl, a wedyn lan yr penglin. Camu fi nôl, a lan. Camu nôl, defnyddiwch y dwylo os chi'n moyn helpu dy balans, neu chi'n cydio'n sownd i rhywbeth, camu nôl, a lan. Mae dyn ni 5 eiliad ar y gwrs hyn. Carwch fynd, 3, 2, 1, ni fi'n newid cwrs, so camu nôl, a wedyn lan. So os chi'n moyn defnyddio'r breichau i helpu chi cael rhythm a momentum, neu sy'n camu nôl ar y gwrs, trio dod y penglin a gymaint o bosib, a wedyn codi ddi fan hyn. Balans yw hwn, os chi'n gweld yn galed, cadw balans, sy'n eisiau chi codi'r gwrs. Un to, a nawr fi'n moyn i chi eistedd lawr mewn eich squat chi, a ni'n mynd i wneud curtsies ochr i ochr fan hyn. Da iawn, so ni'n cadw'r coesau'n gweithio nawr am trwy gydol yr amser hyn. Carwch fi yn 10 eiliad dyn ni. Da iawn, bron fyna, 5 eiliad to. Carwch ni fynd yn 3, 2, 1, a wedyn ni'n mynd straight mewn i rownd 2. Dechrau gyda'r squats. Eistedd lawr mewn y squat, a wedyn nôl lan. Yn 3, 2, 1. So gyda'r count, 3, 2, 1, nôl lan. 3, 2, 1, nôl lan. Carwch chi fynd. 3, 2, 1, a lan. 3, 2, 1, gwthio lan, da iawn, 3, 2, 1, lan, cadw'r ceben yn syth, chest ar agor, cadw'ch edrych at y sgrin yn 3, 2, 1, lunges, dywyswch cwrs, a ni'n mynd i camu nôl, a wedyn codi'r penglin. Os yw'n gormod i godi'r penglin, peidwch, a fi just camu lan i lunge os chi moyn. Cadwch hwn i fynd nawr, mae da ni 10 eiliad ar ôl, cyn bod ni'n newid cwrs. Ni'n mynd yn 3, 2, 1, a nawr ni'n newid cwrs. So, cwrs draw, a wedyn lan. Trio cadw balans fan hyn, bolandyn, cofiwch anadlu. Os ys eisiau chi camu'r trod lawr rhwng pob un, mae hynna'n iawn hefyd. Carwch chi fynd fan hyn, da ni 5 eiliad ar ôl. Yn 3, un bach to, 2, 1, a nawr fi moyn chi eistedd mewn eich squat, a ni'n gwneud curtsy
lunges fan hyn. Aros mewn yn yr squat os yn bosib. Os yw'n yn mynd yn ormod, dewch lan a cewch nôl lawr. Ond triwch cadw I fynd I fi. Mae dyn ni 5 eiliad ar ôl fan hyn. Da iawn yn 3, 2, 1. Rownd 2. 1 rownd to, bydd coesau wedi benni. Fych chi dal yn mynd I teimlo hwn yn gweithio yn y coesau. Sy'n eisiau jwmpo rhywbeth bob tro, alright? Ni'n mynd yn 15 eiliad am y trydydd rownd. Squat I ddechrau. Peniniau mas, hips nôl yn 3, 2, 1. Ni'n eistedd lawr I cyfri. 3, 2, 1. Gwthio nôl lan. 3, 2, 1. A lan. Da iawn. 3, 2, 1. A lan. 3, 2, 1. Gwthio lan. 10 eiliad ni ar ôl fan hyn. A lan. 3, 2, 1. A lan. 1 squat to. 3, 2, 1. A lan. Yn nawr ni'n mynd i'r lunges. Eistedd lawr. A lan. Tro diwetha ni'n neud y rownd hyn nawr. Byddwch chi'n falch clywed. Cadwch hwn I fynd. Cam I nôl. A lan. 10 eiliad I fynd. Cam I fi nôl. Dewch nôl lan. 5 eiliad to, ni'n newid cwrs. Dewch 1 lunge to I fi. 3, 2, 1. Newid cwrs. Tro diwetha. Dalwch sownd i'r diwedd. Os yw'n teimlo'n anodd, mae hynna'n iawn. Chi bron a fod na nawr. Mae 'da ni 10 eiliad ar ôl fan hyn. Nôl a lan. Newch beth bynnag sy'n siwtio chi gorau. 1 lunge to. A nawr ni'n mynd i'r curtsies. Eistedd lawr i'r ochr. Nôl i'r canol, nôl ochr draw. Trial cadw yr hips na lawr. Fe bod y coesau'n plygu trwy'r amser. Fi'n gwybod fi'n teimlo fe'n unan. Cadwch ei fynd. 5 eiliad to, a ni bron fyna yn 3, 2, 1. A chi wedi gorffen rownd y coesau. Da iawn, amser I cael brec fach, cael drink fach, a ddwn ni nôl I wneud rownd y brechau. Reit, ni rownd y brechau nawr. Fi popeth lawr hwnna eitha neis yn dweud. To 4 ymarfer, 25 eiliad yr un. Ar ymarfer cynta, naill plank gyda peniniau lawr, neu plank lan. Os chi'n neud peniniau lawr, dwylo dan y sgwyddau, ni'n mynd I tapo ochr I ochr. Shoulder taps maen nhw'n galw nhw. Os chi'n dod lan, yr un peth to. Un peth mae'n ni'n gwylio mas amdano bod ni ddim yn twisto. Os chi'n teimlo'ch hips yn twisto, aroswch lawr ar y peniniau yna. Alright? Ymarfer 2, ni'n wneud push-ups. So, penol yn dyn, bol yn dyn, dod lawr y chest, a lan. Chest dod lawr rhwng y dwylo. Ymarfer rhif 3, ddwch chi mewn plank, ni'n mynd twisto lan ochr I ochr. Ymarfer rhif 3. Ymarfer rhif 4, yn plank to, yn araf bach yn cerdded y coesau mewn at y chest. Alright? Ni'n barod I fynd am yr brechau? 25 eiliad yr un, 4 ymarfer, 30 eiliad rest, 3 rownd. Wedi benni. Reit de, shoulder taps I ddechrau. Bydd y dwylo mynd dan y sgwyddau. Peniniau lawr. A wedyn bolan dyn, penol yn dyn, yn 3, 2, 1. Chi'n mynd tapo dwylo i'r ysgwydd. Bob yn ail, opposite hand, opposite shoulder. Cadwch hwn I fynd I fi. 15 eiliad fan hyn. Os yw'r bolan dyn, chi'n teimlo hwn yn gweithio yn y bola yna. Mae 'da ni 5 eiliad ar ôl cyn bod ni'n mynd am y push-ups. Yn 3, 2, 1. Push-ups dwylo mas tyma bach, bolan dyn, dod lawr y chest y canol, a nôl lan. Anadlwch mewn ar y top, anadlwch mas o'r ffordd lan. Anadlu mewn, a anadlu mas. Mae 'da ni 10 eiliad ar ôl fan hyn, ladies and gents. Cadwch hwn I fynd. 5 eiliad to. 1 to. 3, 2, 1.
Dwi'n rhoi dan y sgwydde, ni'n dod lan yr peniniau, twisto lan, nôl lawr, a wedyn i'r ochr draw. Os chi'n gweld hwn yn gormod, chi gadael penglin lawr bob tro os chi am. 10 eiliad bach fan hyn to. Lyfli, 5 eiliad. Yn 3, 2, 1, a nawr aros yn y planc a'r araf bach dod mewn a'r penglin at y chest. Yn araf bach, cadw'r dwylo dan y sgwyddau. Fi'n gwybod chi'n dechrau blino nawr yn y breichau yna, ond mae 10 eiliad ar ôl a fydden ni'n cael amser am rest bach. 5 eiliad to. Yn 3, 2, 1. Ymlaciwch hwnna, 30 eiliad. Siglwch hwnna off, siglwch y gyfyrnau. Cael bach o rest i'r rheina fyna. Ni fi'n gwneud na diwedd to. Dechrau gyda taps, wedyn push-ups, wedyn y twists, a wedyn yr mountainers araf. Ni'n mynd yn 5 eiliad. Ydyn ni barod amdano fe. Peniniau lawr neu peniniau lan. 3, 2, 1. Tapo wedyn ni ochr i ochr. Bolan dyn, penol dyn, hips yn aros yn be maen nhw. Os chi'n teimlo'r hips yn symud, dewch lawr o'r peniniau tan bod chi'n teimlo fwy hapus i trial eto. Popeth yn symud yn 5 eiliad. 3, 2, 1. Dwylo mas. Push-ups wedyn. So ni'n dod lawr. Gwthio nhw lan. Lawr yn araf bach. Gwthio nhw lan. Cymerwch anad dwfwn yn y top. A wedyn nadlwch mas yr ffordd lan. Nadlu mewn. A nadlu mas. Cadwch hwn i fynd, pawb, 5 eiliad to. Yn 3, 2, 1. Dwi'n dod nôl dan y sgwyddau, peniniau lan. A nawr ni'n mynd i twisto fel side plank ochr i ochr. Lyfli, cadwch hwn i fynd. Bolan dyn to. Cadwch i fynd, 10 eiliad to. Ni bron o fanna. Yn 5, 4, 3, 2, 1. Aros yn y planc a'r araf bach dod mewn a'r pengliniau. Un ar y tro at y chest fan hyn. Cadwch hwn i fynd, mae 'da ni 15 eiliad ar ôl. Un ar y tro. 10 eiliad i fynd. Ni bron o fanna pawb. 5 eiliad. Yn 3, 2, 1. Siglwch hwnna. Fi'n teimlo hwnna yn y sgwyddau'n gweithio nawr. Dyna ni 1 rownd i fynd to, a wedyn bydd rheina wedi benni. Byddwch chi dros hanner ffordd trwy'r ymarfer yn barod. Mae 'da ni 15 eiliad i fynd. Shoulder taps, push-ups, twists, a wedyn mountain walkers. A dyn ni'n barod yn 3, nôl â ni, dwylo dan sgwyddau, 2, 1, off a ni, 1 ar y tro, bolan dyn. Ni'n gweithio fan hyn y sgwyddau, ni'n gweithio balanso'r pwysau ni ar un braich. So ni'n gweithio'r breichau cyfan, ni'n gweithio'r bola ar un pryd. Cadwch hwn i fynd. 5 eiliad to, a wedyn ni'n mynd mewn i'n push-ups ni. Yn 3, 2, 1. Nawr ni'n mynd am push-ups, chest lawr, gwthio un o lan. Chest yn dod lawr, gwthio un o lan. Bolan dyn, pen ôl yn dyn. Neud yn siŵr bod y chest yn dod rhwng y dwylo, a bod y pen yn dod i'r top. Cadwch i fynd, 5 eiliad bach to. Yn 3, 1 to de, 2, 1. Dwylo dan sgwyddau, plank, a wedyn ni'n mynd ochr i ochr. Cofiwch os eisiau chi dod lawr y penglin. Mae'n bosib chi dod lawr y penglin fyd, ond trio cadw nhw lan os yn bosib. 10 eiliad. Lyfli pawb, cadwch ni fynd, 5 eiliad to. A wedyn mae'r ymarfer diwetha, 3, 2, 1. Yr ymarfer diwetha, cwrs yn dod mewn, araf bach. Mi'n teimlo hwn nawr yn pinchon yn sgwyddau i, ond mi'n gwybod bod ni bron o fod na nawr. Ni dros hanner ffordd. Ni wedi gweithio'n galed tan hyn.
Ni chi dala sownd am cwbl eiliadau bach to yn 3, 2, 1. A yna chi wedi gorffen y secsiwn hynna. Siglwch hwnna bant. Un secsiwn ar ôl de, gweithio'r bola. Chi aros lawr am hwnna. To 4 ymarfer, yr un system to 4 ymarfer, 25 eiliad yr un, 3 rownd gyda'r rest yn rhwng pob rownd. Y 4 ymarfer, ni'n ei wneud, yw sit-ups, ond bach yn wahanol beth chi'n gyfarwydd â. Ni'n gwneud sit-ups slow. Chi'n mynd eistedd lan yn barod, a bych chi'n mynd lawr 3, 2, 1, peidio gadael y sgwyddau cyffwrdd lawr na'r pen, straight nôl lan. So ni'n mynd 3, 2, 1, straight lan. Hwna fydd ymarfer cyntaf. Yr ail ymarfer, dwylo tu ôl y pen, coesau lan, a wedyn ni'n mynd i fynd 1, 2, yn araf bach. Bydd un cwrs yn mas, un cwrs yn dod mewn. Ymarfer i 3, ydych chi'n gorwedd lawr. Chi'n rhoi dwylo dan y pen ôl os chi am. Bydd y coesau yn dod lan. Ni'n mynd o lawr yn araf bach. Aros 3, 2, 1. Cyn bod ni'n dod o lan. So ni'n dod lawr. 3, 2, 1. A lan. A ymarfer rhif 4. Eistedd lan. Esgus bod pel dych chi'n eich dwylo. A rydych chi'n mynd i fynd ochr i ochr. Gweithio mewn i ochr y corff yna. Ydyn ni'n barod i ddechrau. I ni cael clatio bant. Reit den. Eistedd lan gynta, araf bach, lawr. Na fi fe fel un fe bob un. Chi'n gweld fi o'r ochr hwnna. Reit den. 10 eiliad i fynd. Lan yn syth. Peidio gadael y sgwyddau i cyffwrdd lawr. Ni'n mynd yn 3, 2, 1. So mi'n contio ni lawr. 3, 2, 1. Straight nôl lan. 3, 2, 1. A lan. 3, 2, 1. A lan. 10 eiliad. 3, 2, 1. A lan to. 3, 2, 1. Un to. 3, 2, 1. Nawr gorweddwch lawr. Dwylo tu ôl y pen. Coesau do lan. A ni'n mynd i fynd ochr i ochr yn araf bach. Fan ochr i ochr. 15 eiliad ar ôl. Chi sy'n mynd. Da iawn, cael chi fynd. Bolan dyn. 5 eiliad i fynd. Yn 3, 2, 1. Da iawn. Dwylo dan y penol os chi am. Coesau mynd ymlaen. Ni'n mynd o lawr y coesau gymaint o bosib. Dala fe. 3, 2, 1. A nôl lan. Lawr yn nhw. Dala fe fyna. 3, 2, 1. A lan. Lawr to. 3, 2, 1. A lan. Un to lawr. 3, 2, 1. Lan. Eisteddwch lan. Dwylo mas. A nawr ni sy'n mynd i wneud twist ochr i ochr. Dychmygwch bod pel da chi yn eich dwylo. Dim ond y dwylo te bach os chi moyn. Mae chi'n dod pel ochr i ochr. Carwch hwn i fynd. 5 eiliad to. 3, 2, 1. Ymlaciwch fyna. Rownd 1. 2 rownd o'r eina i fynd. Neud yn siŵr pan chi'n neud nhw bod y bola'n dyn. Bod chi dal yn anadlu, ond bod chi'n dod mewn y bola mewn. So, newch yn siŵr bod chi'n plis yn anadlu. Hwna'r peth mwy o pwysig. Wedi fi bod chi'n ymwneud fi'r gwbl. Na, ddim yn anadlu. Reit, yn 10 eiliad, ni'n i ddechrau yr un cynta. Eistedd lan, a wedyn gorwedd, ddim gorwedd. 3, 2, 1. So ni'n mynd lawr yn araf bach. 3, 2, 1. A chi jyst yn dod lan, defnyddiwch momentum i ddod lan. Araf bach lawr, neu siŵr bod y sgwyddau ddim yn dod lawr na'r pen, ond chi jyst yn iwso momentum wedyn i ddod nôl lan. Carwch yn lawr yn araf bach, a lan, dewch un bach to i fi. Lan to, da iawn, ni'n mynd lawr, crunches fel bicycle, so chi'n mynd gyferbyn
Penglin a Penelin yn dod I gwrdd yn y canol. 15 eiliad fan hyn. Bolan dyn, chi'n anadlu. Mae'r coesau yn gweithio, mae'r hips yn gweithio. Popeth yn gweithio fan hyn. Cadwch i'r end. 3, 2, 1. Nawr mae'r coesau mynd lan i'r awyr. Chi'n mynd o lawr yn nhw. Dala nhw fan hyn sydd. 3, 2, 1. Cyn dod nôl lan. Ni'n mynd lawr to. Dalfa fan hyn. 3, 2, 1. Nôl lan. Lawr. 3, 2, 1. Lan. 1 to. 3, 2, 1. Eistedd lan wedyn. Un twist ni pil yn y dwylo. Ochr I ochr. Da iawn. 15 eiliad I fynd fan hyn. Bron o fod na. Da ni un rownd to I fenni. Cadwch yn I fynd. Ni'n benni yn 3, 2, 1. Un rownd to. A wedyn rhywbeth i'r penol jyst I orffen. 20 eiliad cyn bod ni'n mynd am y rownd diwetha. Chi wedi gweithio'n galed yn hyn. Ni'n mynd I fenni fel ni wedi dechrau. 10 eiliad I fynd. Eistedd lan. Barod. Neu'n siŵr bod y sgwydau ddim yn dod lawr i'r gwylod. Ni'n mynd yn 3, 2, 1. Chi'n dod lawr. 3, 2, 1. Gwythio straight nôl lan. Cofiwch anadlu fan hyn. Bola yn dyn. Sgwyddau lawr o'r cristiau. Lawr chi. A lan. 5 eiliad. Triwch wneud un fach tos amser ydych chi. 2, 1. Lawr. Coesau lan. Penelin a penglin yn ddod I gwrdd yn y canol. Un cwrs mynd yn syth. Un cwrs yn plygu. Bysa bod chi'n gwthio rhywbeth dy'r cwrs draw. Cadwch hwn I fynd. Mae da ni 5 eiliad I orffen fan hyn. Yn 3, 2, 1. Coesau mynd lan. Chi'n dod lawr yn nhw. Ni'n I ddala fe fan 3, 2, 1. Cyn dod nôl lan. Lawr yn nhw. Dala fe fan 3, 2, 1. A lan. A to. Lawr. 3, 2, 1. Lan. 1 to. Lawr. 3, 2, 1. Lan. Eistedd lan. Am tretha. Pil. Troi. Ochr I ochr. Ni'n siŵr bod y chest a'r agor. Sgwyddau lawr. Pen lawr. 10 eiliad I orffen fan hyn. Bron a fod na. Ni'n dod yn 5 eiliad. 3, 2, 1. A na chi wedi gorffen y secsiwn hynna. Da iawn pawb. Dyna ni un secsiwn bach ar ôl de. Just I ni cael benni off gyda'r penol yma. Mi mwyn chi orwedd lawr I fi. Gorwedd lawr. Plygu'r coesau. O chi do ben ar cyffwrdd cefen y trainers fan hyn gyda'ch bysau chi. Alright. Os chi ffili mistyn, mae eisiau chi dod mewn ar trad yn agosach. Fi moyn chi wneud siŵr bod y penliniau mynd am mas, bod nhw ddim yn cwmpo mewn, bod nhw'n mynd am mas. Ni'n I wasgu'r penol yn dyn fan hyn. A ni'n I gwthio'r hips lan. A wedyn ni'n mynd nhw lawr. Ni'n I mynd to, ni'n mynd lan am 2. A lawr. 3. 4. Gwasgu'n dyn. 5. 6. Cadw I fynd. 7. 8. 9. A fi moyn chi dal ar y top fan hyn. 10. Ni'n mynd o lawr hanner ffordd. Ni'n mynd o nôl lan. Lawr hanner ffordd. A nôl lan. Lawr hanner ffordd. Lan. 4. 5. 6. Cadw I fynd. 7. Gwasgu'n dyn. 8. 9. Gwthio lan. 10. Aros ar y top. Coesau nawr yn mynd am mas. A mewn. Hips lan. 2. 3. Hips yn aros lan. 4. Gwasgu'n dyn. 5.
6, 7, 8, 9, 10. Nawr, fi moyn chi just codi sodle lan a lawr. Lan 2 a lawr. 3, cadw'r hips lan. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. A lan i ni aros lan fan hyn. Fi moyn chi gwthio'r penol o lan. Gwasgu'n dyn, mor dyn na bosib. Am 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 a lawr. Fi'n teimlo hwnna fyna. No, sa'n mwyn beth i chi, ond mae menoli wedi benni. Diolch yn fawr iawn i chi, ni'n mynd i cael stretch bach mas fan hyn nawr i orffen. Alright. Dechrau bant, fi moyn chi rhoi'r 2 gos yn syth mas o'ch blaenau chi. Bysau trad yn pwyntio mewn, so bod chi ti'n tynnu bysau trad mewn. Lan ar dwylo wedyn, misdyn lan gymaint o bosib, a wedyn plygu dros y coesau yna. Misdynwch lawr at y trad. Os na chi'n dod ben yn misdyn, sy'n mot, jyst misdynwch gymaint o bosib. Teimlo wedyn stretch yn cefen y coesau a yn y cefen. A wedyn araf bach, steddwch lan. Plygwch y gos wyth, a ni'n mynd i groesi fe dros y cos dde, a ni'n mynd i dynnu fe mewn yn agos i'r corff, tan bod chi'n teimlo wedyn rhywbeth yn tynnu yn y chwith fan hyn. Da iawn. Amser nawr i cael anan nôl, stretch bach mas, 2 funud bach ar y diwedd, i meddwl wedyn beth chi'n ei wneud gyda'r diwrnod. A wedyn gadwch y gos na i fynd, a wedyn i fi newid coesau. Gos dde yn dod mewn, croesi fe dros y wyth, a wedyn tynnu fe mewn. Teimlo nawr stretch fan hyn yn yr penol, top cefen y cos fyna. A relax fyna. Trad ei gili nawr. Cydio yn y trainers, yn y trad, be bynnag chi'n teimlo fi cyfforddus, a wedyn eistedd lan, coesau fyna mas, teimlo stretch wedyn, just yn yr tu fewn y coesau fyna. Anadlu mewn, anadlu mas. Da iawn. Cwpl o stretches wedyn, ni moyn chi troi wedyn mewn i beth maen nhw'n galw'n box. So mi moyn dwylo dan y sgwydau, pengliniau dan yr hips, cerdded y dwylo mas, gymaint o bosib, a'r un eistedd nôl, pen lawr. Tan bod chi'n teimlo stretch bach neis o'r bysau, lawr y brichau, mewn i'r sgwydau, top y cefen a lawr. Yn araf bach, steddwch lan. Ni'n ddod â'r dwylo tu ôl y cefen, tynnu am nôl. Edrychwch lan os chi moyn. Dewch nôl ar brich wedyn. Ni'n mynd i croesi un braich gros y corff. Dwylio braich draw wedyn i dynnu fe mewn. Dyma chi teimlo stretch yn yr ysgwydd fyna. A wedyn newid breichau. R'un peth ochr draw. A wedyn, dwylo dy gili, gwthio nhw wrtho chi. Gwthio nhw lan. Lawr nhw. Ar o'ch clap eich hunan. Da iawn pawb, diolch yn fawr am ymuno mewn wrthos hyn to, a welai chi wythnos nesaf. Da iawn, diolch, tara!